В бой! Не пробил. Попадание под башню. Скорость вращения башни снижена. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Танк уничтожен. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Критическое повреждение двигателя. Движение невозможно. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена.